Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver, inggagaran ni Erma adinumpar, tapno agpapansin. Dayta nga ron tirugi ti panagam amuda, agingga nga impasyar ni Oliver ni Erma ijay mansyon. Gapu ta agdwadwa ni Bagat Carmen, nangala ay ti detective, kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga ron ti amin, kat masuron ni Oliver itinaamuan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Pateg, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iho, kasanupay itatarigagay tamaadaan iti ubing ijay mansyon. Sinalbagkit di dagi jaya babae. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagi jaya babae ti biyag ko? Kwartak laeng ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apu ko, tapno adag tawid iti sanikwam. Siya kung ti makamu, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, jak kayat ti saan mo aputo, tiho? Jak kayat nga agampun ka? Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampon? Kasano ka nga rod amaadaan iti putot? No kaguram mo dagiti babae ako nam. Aramatak ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua, takayat da kapay alukwen. Wah, jak kayat apanunutan dagi jay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapapyo kan ni tita, amaadaan ti ubing iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka maawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ita? Ta saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi day ta na panunot mo. Noan yaman day ta. Dahito ilang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman day ta, anapanunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidang. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawitan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Di dak pagbalinan ako ng akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kunti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo ngagpagpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Jakla kaya tapagtaktakan kayo iti oras. Hawan sir-serbiyo! Dito iti nakakita akidi, iti babaeng squatter. Sapay ko matagmayat iti isingasing ko kankwana. Ay, inayadak ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Oh, ha. Ti babae ang nakatugaw. Oh, tinasayaat. Bumabaak, takasaritak. Nga dayta. Miss? Mabalin ka di makasarita ka. Ha? Siyak ka diti ka sasauyo, sir. Awan mat kaduam dito eh. Tapno adda ko masabali akasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo no mabalin nakakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag.
Kayat mo asawan. Agin narasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay tang agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka din napatag nga ibagam, iho. Diyak ngamin maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maaddaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Saan na nga imbaga, tita? Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila ibagbaga na. Uwansa, ang mga nubo nga day ta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukuan, dagiti duaan ang loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ababay. Ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka dito ibagam, sir? Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada ka sukat ti amin. No umanugot ka, ada kontrata apirmaan ta. Anya kumaday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Apay adi mo pagsikugan ti asawam? Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iti mansyon ko. Agyanak iti mansyon mo? Wen. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver nga addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namatan kayat dagiti babae. Ha? Mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Oray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko ang matukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iti mansyon no manugot ka. Agpanunot akpay Saan ko nga amo pay ita no mayat day ta nga imbaga mo no saan? Pangaasim. Uray na yunak ti may sa milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpakpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli ak tumanan. Sublian nakto ditoy, sir? Uwin. Kat sapay kumatapat gamtikid daw ko. Kasapulak unay. Kita man ti listaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kan? Nasayat mat, nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw.
nga ikanak kano iti 2 milyon. Tapno agsikugak. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay naasyak la ko man ti tangdanan na iti 2 milyon tapno agsikaw. Ay, nayaan. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka iti mansyon. Ha? Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. Nukas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid di ti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga impaaramidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-duwa. Apay ang nagisangpet ka dito, iti dungrit, a babae. Mama, saan laang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan ba nyo dita? Ken kompleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag tilinaon ti cabinet, sir? Kukwam amin dagita. O ala, dito'y kapailaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas dita tokador. O sige, panawan ka pa Oo na yan. Naglawa ka, nagpuskol ti kutsyon. Kita man timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Kan babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam dungrit a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga rod ang nagisangpet ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya? Kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parswa. Mama. Kasano no maamuan dagiti amigak? Akas ta ti ina ti apukok. Kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid. No ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglawlaan. Kidawag asaan niyo ko maapapanawan, mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana? Pangaasim, mama. Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang. Anya ka dito napasamak gayam. Apay ading nakasinuko ni Oliver ako na. Mas da awak ta iti awagak. Makaungat. Amo na kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay sus, ay delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo no pagandaran na ti kwartana. Amang ano pinatiktikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron nagsisinarak? Tama nga no kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa yarimor ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan ka din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita.
Sa nga ilay, adda manen babaeng ainsang putyaw, sir. Wen, adda. Tinasayaat. Kaya ba ni Jaisilid? Takasango tayo amangan. Ay, sir, mapanakon. Ni, iho, apay anas kan akasango tapay amangan day di adumrit. Mama, masapol at ratwan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Day tatitulagan mi, mama. Rumwar ka kano dita silid, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen, balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ni namnamad ay to'y. Sika, ti pinili na. Jak amo nga isugayam ti amom, Nana. Nasingpat ka di ti amom, Nana? Nasingpet, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur uray da. Nasingpet ni Sir Oliver, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, tapno kayat na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur uray dan. Sige, Nana. Dayta ka dito'y insangpot mo a babae, Oliver? Naglapsat mo din. Iti nakasukat. Oh, apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta babae. Damdamagak no iso daytan, di insangpot mo itay. Mama, ada ka di pa'y sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintas ka mo't kayam? Ay, thank you, ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ka ni Sir Oliver. Diyak amo ang nalaing kagayam, amang rabak. Sanak amang rabrabak, ma'am. Kunak no agkabsat kayo ka ni Sir Oliver. Ngam, mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silidda. Apay adi kamot umunag. Tulungan ka kadagiti trabahom, Nana. Angam saan kamot katulong balasan ko. Adda nagtulagan nyo ni Sir Oliver. Isung adda ka dito mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, Nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang umbilibakan ka. Napaisem mo ni ma'am. Katno ka na ayon a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay sauce. Mayatak. Anya? Mama, maragsakan tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanton apukok. Wen gayam, mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amon, mama? Idida mo, di na kayat ti matangdanan. Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, mama. Anya? Nagpagpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti may sabak nang. Adda na sing pata marigrigat, edinto ta adda baknang ama nang lilaw. Ay, sa bagay, pudno day ta imbagam. Adda doa nga insangpet mo dito a babae, nga magpadada mo't arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, mama.
Saan da mapagtalkan? Ang tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan ko na, mama. At daman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka amasapa nga agawid, ah. At dan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Ah? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka mo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manan sa baling ay ayatam? Apay damdamagam. Sapay ko ma. Tadi na ka manan lukwan tinasaw a babae. No asino man dayta. Apay nga aglinlinis ka dito hardin. Kasano na madangran ti anak ko? Narigat mat no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga modoris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rodan agsukat tamapanta iti doktor. Aguray ka man, sir. At damalasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, edi nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris, sika nga minti nagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak ditoy. Sana mabalin. Masapo lakibinan ka. Ang mga may kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko. Wow! Triplets ka no ti anak ko. Agyaman at unay kang ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ninamnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din? Apayakas la saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga, Ruden. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Day, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko, mat? Ha? Anya ti kayat mo asawan. Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana kumaa, ta anak mimat adwa. Ha? Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Ha? Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numang mangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kwa na ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina.
Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kasi ina. Kayat na asawan. Asaan laeng akwarta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak ti pudno, sir. Nakit-kita ko ni Doris. No kasta mapanak makichinda. Ha? Anya ti kayat ti asawan? Iti damo apa nagkita me. Natinag ko ti kwarta apag grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amamuan, no asino dagiti dadakkel mo. Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Ha? Agmay-may saka? Kat awan ti umno apagtaangam? Day tatipod mo, sir. Ala, kuston. Di ka kumagsangit. Ladingit. No naipalagip ko kan ka tinalidam anapalawas mo. Tinasayaat. Lipati mo ti amin. Nagpidpidot ak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan ka mapanidya opisinak? Imbilin ko iti gayam ko. Ada ka din napatag nga ramidam, sir? Mapantamanin iti doktor. Masapul anasalun at kayo iti anak ta. Nadagsanda. Agasam tataloda. Uray tabagbagay mo mateksikog. Ada ka di bagay asikog, sir? Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No addatay di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoyo, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadamag ngayon kasar na. Naragsak damot, idi nakita kida. Sa anak ang nagpadlaw, tamang ano ang muna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idi naduktalan da ti panagpampamarang ko. Uray siyak nga rod. Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taadan masigog akadwana. Dayjay a babae tinagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot ita palasan ko. Adda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No di kat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasan ka kadipay? Kas makita mo balasan ko. Sa anak ngamin arumrumwar. Iso nga awan ti umay agaram kanyak dito'y mansyon. Iso abim makbakit akon.
Rumwar kamat ngamin anana, tapno at dagaram kan ka. Ay na. Unsang agpayso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man, itibak ng alakay. Anya? Amoyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga uray jak pa'y ida nakita. Ay, katun abalasan ko. Agasumot nga'y tatriple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka anaragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay sa nga ama, bro. Anya? Ulitam man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpas ngay ni Doris. Anya? Nasalun at daamin? Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase dayta arabak mo Di nakman pagbabartakan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni ma'am inton umay alawas. Masapul nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, tatila ang asideg nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasang ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mat, nana. Nasao kanyak ni Manang Esther nga da kayat mo agatangan. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni mama? Sorpresak ngamin kan kwa na. Okay. Matungpal ti kayat ti Reyna. Anya, Arena? Oh, di mo ka di kayat ti agbalin Arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin? Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam man-mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka din ito'y. Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nakalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama a maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh. Nagpintasan? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangin ti paintings? Adda talentom. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama a maisa ka analaing a pintor. Kita man, mama? Nagpintasan? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangin ti paintings? Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta, balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito isalas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, mama. Kaslapud no Arena. Ay na naglaing kamutten anang ipinta iti portrait ni ma'am.
Oray ka di si kakat magusto ang ti painting, nana. Ay katsiyempre abalasang ka. Asino nga iti saan amang raem iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Ngam awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok at tulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Hindi nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti panagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigat yun. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan. No apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro? Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro. Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo ti tiyan mo. Sa bali ti tiyan mo. Nagsakit ti tiyan ko, nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, nana. Wen siguro takabulana kita. Ay, mabita ang araw tapok kawak ni ma'am. Ay, ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak mo, ma'am. Jak pa'y mo't napadasan tinaganak. Awaga madagos ni Oliver. Masama nakaduami ang mapanid sa ospital. Ay, uwan, madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay nga mawag ka. Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir, agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo ka no iti ospital. Sige, umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito Inakod. Apay nga ta? Kasla na uraman tigayim ko. Oo, nayan. Nene. Apay, nagsubli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamat ti nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan, bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adon ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y, Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito Darasam! Anya ka di pa iti alaan tayo nga ipanid sa ospital. Saan ko nga amo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakarga amin iti dakkel abag iti kwartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. Wen, ma'am. Iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko. Diyak samat makalasat an Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam day ta. Agkararag ka lang. Di nakabaybay anti apo. Saan pa'y kano ang mabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet ka lang ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramidak. Tapno matulungan ka itinasakit mo. Haprusam ti likod ko. Barang maapap ti utot na marikrik na. Oo, sige, Doris. Aprusak ti likodam.
Di ba nga iti doktor arumuarsan? Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw kapay. Itay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Nervyosak ngamin, mama. Madanagan ang kunay. Apeng amin anagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Ay, kasanuda nga tan dito unag. Mabalin la kung mati sumrek dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo numalasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y lagayam dito'y ruarti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami kadipay dito yung agur-uray no nakaanakan. Ayun gayam anya. Ay, inak man ijay chapel tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y ngarod, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. Ay na, di nakman pagdanagan, iho. Agkalma ka kadilaang. Addaytan ti doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti apo ta nakalasa takpay. Ammom kadi. Idirimuaran dagiti anak ta. Nga agsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak ta ijay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray kasano ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunaknoan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatadata yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbang laang. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ama kapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mong titangdan na. Kat makaamun tumutan, itibiyag na. Pangrugyan na, ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na. Taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay. Anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Nagpinirmaan taday ta, saan ka di? Kidawag ko ma, nga uray jakon alaan ti 2 milyon. Syaklaangan tiyaya, kadagiti anak ta. Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Syaklaangan tiyaya da. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Anya ti kayat na asawan? Ibabawi na titulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta?
Dagiti anak na tinapatag. Kasta nga rod, mama. Kaya tiyo ka di man. Ay, sabagay. May mayat matlaeng, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaem ang matangdanan. Mga alaklata iti nurse akatulong na, mama. Rumbang laeng iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho, nataltalgad matlaeng dagiti ubing, no adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasao kanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan niyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May sa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak yo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan niyo. Saan kadi? Oray sa anak abumaknang. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am. Dayawon ka, iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman itikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo laang nga napintas? Nasaya at pa'y ti panagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti panagpuspusok. Paypayso akon, Doris. Agbalina kun anasaya at iti padak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da maya dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't amay isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga rod iti nalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag iti opisina yo ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Yak kaya't ti mayadayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing laang? Doris, gapo iti kinasayaat mo. Nasursuro ka nga inayat. Sa anak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. At daawagan da iti mami, mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan iho. Amom, agbalinton analatak ni Doris no yaramidam iti gallery na. Adun to ti mangraam ken kuana no agbalinton analatak a pintor. Day tama ti may sa kadagiti planok, mama. Ipaaramida kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asideg, sigurado asaan ton apumanaw iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapol asaan kami nga agsisina. Agawa am nga rod nga isagana ti panagkalay sayo Uwan, mama. Itamat lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Matlagayam. Anya pa'y ngay aramidam. Aggunay ka nga ruden. Tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok ken ti kalay sayo ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Jak ninamnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka ngamin unay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Doris. Ay ayatan ka mat, Oliver. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan, patag, ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.